ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен ұлан ғайыр жерімізді қорғап, біздерге аманаттаған ата-бабамызға мың алғыс. Даладай дархан кең пейілі үшін қазағыма алғыс айтам. Еліміздің ынтымағы мен жеріміздің тұтастығын сақтай білген аға буынға алғыс айтамын. Бір ұзын нанмен бөліскен үшін қазақ еліне алғыс айтамын. Шырақтатпай бауырына басқаны үшін ризамын қазақ халқына. Көк тудың астында ынтымақта өмір сүргеніміз үшін Алла Тағалаға шүкір, қазақ еліне мың алғыс. Адамға алғысы болмағанның Аллаға шүкірі болмайды деген хадис бар. Олай болса, мәңгілік қазақ еліне алғыс айтамыз.